abagakambara abagakaba nene abagakagwakini yu mwana very smart very accurate very intelligent tokoro kyo mwana gobole toko moro kya sago cha kobere nere bona yen kworo geti kuna iso gakitari bo bengo boli gaki matirita no moishimo matengo sinyo kukwanirie ta osaligo nkuna teba honarebo osaligo teribu yo mugaka orokia bana ba yo bole kabisa pia aworoki ngaki bamintu gakirinde tata kwabeire myake emiyaiga kwa waisanero bwana tokoraki wente kutoka kwao ngoko naye kwao ngoko nanje tigatigare nemonga very smart very accurate very intelligent bona magaka nari gaiga magaka kabisa pi abwate baka chindero mo kamiri pi ngato tutati kworokia bana bago asibagocha ko beko motu torochi kabisa pi tutati kubeka bana basibacha kubeko motu kaki bono batigitega muna ngana barobona n'abana bakebali ahirigeri abana baho ba sukuru aiga sokwena na chindemero kurwa sabaka kagusaba nyene chinka nabigu ikira yatwara chisababu chingi sana mwaka naru kwanga kwa abana bayimali mukubaro mapema sinjimbo y'abana balya abana bari konyora umwana uyigo korengeli nako mwayiga wakiro rutiro mwengu chire gwake kwende byaye bono kwanyoro mugaka akonya kwegera gusa umwana uyo ngakibona imbwe yayere lakini andi mbaro konyora bali bya kwa bagaka bara big meli straight apo no gwatacha bono gwaya sinaringe no gwatache gwaya sinaringe ngaki unsali goroche kabisa pi umugaka kabisa na gete sabu kurumaiga ga osomiri abana ubasomiri bya 1 2 3 4 5 guicheba gwereba gwoteba umwana okoriro olikiru okay no yondega olikiru mbuya lakini bonere ko bahoroke kigingaga kiana onere na orogeti umugaka uyu na orogeti gukwaje aiga sakurukanga no kwa babana bono rende erita korokia abana baengaki tata makomo bera guchiali nyansune bera guchigali nyawesema bera guchiali bujaiga lakini bono kwa makonyora aba muga kabisa be serious package chae igakuli chibesa chae chonsi ipi obeka munu chonsi tagwa ke sabu abana baye ngana baru kwa bono abo